Raua kolu on peal. Ja nüüd hakkame tööle. Näe, Illu tegi mulle jälle kingituse. Nihuke ülbe. Ja vaatame nüüd. Illu veel orjab. Seal. Laisalt. Riho hakkas sõitma. Vaatame, mis Illu teeb. Illu on ikebana. Ja, kõvasti tõmba! Näed, Riho, sellega tõmbad, see on... On paad! Muskli pikendused! Ja, sul ei ole ju jõudu muidu! Aga heido! Uus müts! Ja, uus müts! Illu kekkas! Otak!